Głos ma Maryla, tyle razy opiewana przez naszego wieszcza Adama. Maryla, nie, jaśnie wielmożna pani Putkamerowa. Zakochany był nieprzytomny, do Tuchanowicz przyjeżdżał do mnie. Kudlaty był jak litewski łoś i tylko w oczach już wtedy miał coś. A nie wyglądał jak z bajki Królewicz, który pannom po nocach się śni. Nazywał się Adam Mickiewicz i swoje wiersze deklamował mi. Świtę zianką i powrót taty, bardzo ładne poematy. I napisał mi do sztambucha, słuchaj dziewczko, ona nie słucha. Lecz gdy o rękę poprosił mnie, usłyszał nie, co to, to nie. Wtedy w altance dostał rykuzę, pożegnał mnie, przywitał muzę. To jedno nie, to moje nie, to jedno nie, moje nie w tym momencie. To ciche nie, to krótkie nie, zbudziło geniusz, co drzemał w talencie. Cóż to się stało w tej pierwszej chwili? Już jakiś Adam nie ma jakiejś Maryli, dlatego że ją kto inny dopieszcza? Literatura zyskała wieszcza. Literatura, literatura, to nie jest tylko zasługa pióra. Trzeba dziewicy, która wie, kiedy poecie szepnąć nie. Kiedy o tym tak myślę dziś ja, to tylko ja i śniadecka Ludwisia. Myśmy zrobiły to we dwie, chociaż jej łatwiej przyszło niż mnie. Lecz ona także wybrnęła z zasadzki, kiedy poecie przyszło sprawić ból. Jej dzielem jest Juliusz Słowacki, a bez niej byłby mamien synek Jul. Temu już się dziś zaprzeczyć nie da. Moje dziady, a jej Lawneda, mój pan Tadeusz, jej król duch, to wszystko wyszło od nas dwóch. Siżyś Krasiński, ach przykry dreszcz, też duży talent, a słabszy wieszcz. Lecz to niestety nie jego wina, przysięglabym, to ta Delfina. Od rana tak, w południe tak, wieczorem tak, bez szczególnych perswazji, w ojczyznie tak, na emigracji tak. I człowiek nie miał do bólu okazji. Sam przyznał, że przez delfiny czary Bóg mu odmówił tej anielskiej miary. Szczęściem dla niego świat go umieszcza. Wprost dla symetrii też jako wieszcza. Literatura, literatura to nie jest tylko zasługa pióra. Trzeba dziewicy, która wie, kiedy poecie szepnąć nie. Toteż ilekroć znów jest posucha na nowy dziady lub na króla ducha, kiedy naród to odczuwa tak, że tej wielkiej poezji mu brak. Kiedy do nowej tęsknie do Janiry zrozpaczony czytelnik i widz, a oprócz rzekomej satyry nie czyta nic i nie ogląda nic. Może talenta są tu niewinne, może powody są całkiem inne, może poeci wielu ich rzędem za mało cierpią pod pewnym względem. Jak wielka jest, ach, bez dwóch zdań, odpowiedzialność polskich pań,
Może... Nie, nie. Oj, to za okropne. Może dziewice są zbyt pochopne. Ach, mówcie nie. Szeptajcie nie. Bąknijcie nie, chociaż w pierwszej chwili szkoda. Dzisiejsze nie. Kto wie, kto wie? Pojutrze stworzy Konrada Wallenroda. Niechaj pamięta dziewicza skromność, że na jej cnotę bardzo liczy potomność. Niechaj za cenę jednego dreszcza literatura nie traci wieszcza. Literatura tak się upiera. Idź panno za mąż, zapód kamera. A gdy poeta u stóp łka, szepnij mu nigdy tak jak ja.